Parola Parola I notte diurna vai esecutando parole A un a un i cap e i cragni Per io non macerare che la macera darei bella tesa Quattro e squadra Per mantenere da poca terra che fa campà Che peggiesse campame I accompon e scompon i parole Come si accompon e scompon i miei occhi Una volta amici e una volta all'idea Io canna più parole I ritorno a guaglione Nuciata vasta a scommettià Sotto a cenere o fuoco Do tempo di una volta Terra arrubata Terra ripreta arrubata A terra nostra A dono sole sponte e cale sopra mare Da terra a zica zica ammontonata E pe tanta macera fruttacata Sanghe e sedore iettate Alla sagresa abbandonate Pennelli e neve scagnate Scordate Rinneate Mortificate Grappa scogliata Grappa scogliata Io Appazzuta Appazzuta Sti parole Che io quasi Ma pongi che da sola E laia fa Una ponta Fina Fina Che tanna trapassà Core E vedetta A te Grappa scogliata O rite e o cagne Amma parlate Da morte E amma risa Tanta Tanta amma risa Che sono asciute I lacrime Spostate Bange Che si spostate Si Non sura spostate Ma pura spatriata E sbaliat O cora Tic tic Sgrașinata Adularat Mortificata E scasata Crà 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 Sta poesìa No Non ce può fare Un venta passi Ed un'a 충itat E allora Tu apuri Stronta-stronta Una carta Sti parole E punnale Prà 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 Vanzatura Qui che aveva dice, te lo so ditte. Qui che romano so scritte Vanzatura. Vod so i meglio conti, i Vanzatura. Cine, i Vanzatura. Mangolata La nutratura di luna strascinava i piedi di papà nonna. E io, ad rete, pede catapede, secutando un addore dell'avere e del mare, e via via, appicciando una fratta di vocide e di vermelucente, quando arrivata in avanza, accomparente la luna, e rode, bianca, ma bianca che manculata. Buongiorno! Grazie a tutti